Buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi ndau wuov, yie mbuo naaiv, mv zeiz ih hnoi, ih muonz oc. Yie mbuo naaiv Lai Châu saengv ndau, norm Phạm Tòng Hê oc. Nor wuov ninh mbuo lungh muonz zanc kuaai, lungh muonz zanc hei mienh la'sic camv. Yie ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic yietc zungv mangc oc. Mangc gaax se yie mbuo naaiv se fungc deix nor nzueic dangh. Mienh camv haic muoz-doic aac. Naaiv muoz-doic aac, mienh la'sic camv daaih naaiv nziaauc lungh muonz zanc. Mienh camv haic oc. Ndau naaiv. Hitv mbuo yietc zungv muoz-doic caux yie bieqc ndau gu'nyuoz mangc gaax oc. Ndau se yie zungv gaengh bieqc qiex. Naaiv ninh mbuo zoux duqv yaac oc. Nzunc baav yie gorngv daaih mbuo mienh muoz muangx mv nangc cien nor haaix. Nor ninh mbuo bungx zengv nyei ging gorx hlo nyei. Bà cho con hỏi là bà đang làm bánh gì ạ? Và bánh trôi ạ. À. Cái chợ đêm chỗ mình mở lâu chưa bà? À, đêm hôm nay là đêm thứ hai à? À, vâng. Đông người nhỉ? À, thế à? À. Naaiv ninh mbuo zinh dorng zoux njuov. Em chào chị nhá. Chị ơi, chị làm món gì đấy ạ? Làm món bánh phở ạ. À, bánh phở à? Bánh phở này nguyên liệu chính là cái gì bà? Chị? Gạo à? À. Nhiều phết nhỉ, nhìn ngon nhỉ. Vâng, cảm ơn chị nha. Ôi, chào gái nha. Đấy, gái, quay gái đây, gái xinh lắm ở đây. Quay gái đây. Bà ơi, cho con hỏi là bánh này bánh gì đấy ạ? Bánh này gọi là bánh bột đậu. Bột gạo ạ? À, bột đậu tương. À.